homme tööle. Ma, kes lähevad homme kooli? No, kõik lähevad homme kuskil. Päev on mõnud. Homme reede, homme kooli päev tõesti. Ei, mul on homme ka päev. Mul ka. Ma ütlesin, kui ma ei lähe. Laulile ma kirjutasin Uus Meremaal ja ma kirjutasin seda vahetult enne seda, kui ma jõudsin ühte Eesti peresse. Nagu ma ikka jõuan, siis ma jõuan Eesti peresse, siis ma mängin kipilli seal, söön nüüd külm kapi tühjaks. Ma alan seal, pesen ennast puhtaks, siis ma lähen jälle edasi hääletan või rullin kuskile metsa, aga jõudsin siis sinna peresse ja nemad ütlesid, et noh, mängi siis midagi ja ma kohe võtsin ja hakkasin mängima neile seda lugu, mida ma olin eelmine nädal siis välja mõelnud ja nemad mõtlesid, et ma nüüd teen nende üle kõikesti nalja seal, et mõtlesin selle loo koha peal välja, sest see tundus, et see on täpselt nende perest.